Epvanu djadjo, kadjabu hindri, eka raisi ngamwade, wandru wa communiquer, ma raisi ngamwade, etsi problème. Bali yo mwanadamu. Sha ngamtsungandza mumteuwa nde wanye, mwesheleo, kwa mwahatsu ya roha pvanu. Mwamba, pvala djau, pvala djau, mumtera mawale pia, hadja ndi msiduku. Hakazila ndrabo nduvu mzungu hamba. Ndrabo nduvu. Kwezi. Ha? Ndina mna yuko wana Mahamada Mbaye, nusu wari pvamono Paris, wana mamono dja, eka mwamrenge, ko wanga mumtsahao, mwamba pvasange Paris, ena mwende opa, mwende mwamtsaha, mwamrenge iho. Sha ngamdjo kama mbo ndrabo, ngamshaishi ndrabo. Na بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. Watukufu, ndo hala ye maandzo ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaribuliye za kheri kamwe ngapvendze. Mwenyezi Mungu yadjaaliye rihundrane na utukufu, neze baraka zaho mwezi ujao wahe Ramadhani, kamwe ngapvendze. Uhandza ha Mwenyezi Mungu mtukufu, biidhnillahil karim. Mwenyezi Mungu arinike ntsida na nvuu za utekeleza ibada ho mwezi uwo. Mwenyezi Mungu aridjaaliye arinike swawabu tsena rihundrane ne swawabu sha uhundrana ne Lailatul Qadri kamwe ngapvendze, biidhnillahil karim. Watukufu, tsirenge shabaha shinu rihadisi pvadzima nanyi leo. Haweshelezana mbapvi. Adjweshelezana, kana uze weshelezana. Akaya Mtrume harambia ukaya hindrini, kadja amini mdzima harumwa sisi mpaka handzize mwananya, izo yadjwandzize nafsi mwe hahe zimhundre. Hadith ikao, alhamdulillahi, si Wakomori si hidjuwa ndo. Mtrume hamba ka hindrini, لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Kadja amini mdzima harumwa nyi, tsi mpaka handzize mwananya izo yadjwandzize nafsi mwe hahe. Ngadjipara wa Maislamu. Mwenyezi Mungu djaaliya, e hali hale yo djuka uritamani, rirohe no Usilamu wo kamwe ngapvendze, hwenda akhira ribale Usilamu wo rende, ridini ke karibu na Mtrume kamwe ngapvendze, hasibabu ndo Usilamu. Insha Allah Ta'ala, biidhnillahil karim. Uhandza ha Mwenyezi Mungu. Yapvo nge busoni pvanu ngapvo mastaajabu halisi. Kaya wandru woko labda ziroho zahawo ziroha harumwa imani. Wabakisha na roho mbi na upvewu woko, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu waende udjuo. Haina wakati mwe daula ya roho ndo pvondze, wotso mtambwade, wamba djau, wamba djau, no uro uwo masikini yawo, ngwasongola hasara ndufu. Lazima reshelezane, si Maislamu. Mwanadamu ka mwade, eka nge mwade mfano. Yesi nongo kaya mabwe duna hisa, ba mwanadamu nge mwade. Kodjizi pvoko wanutsu wandru wamba ukweli, she muhimu hawo ndo kaya, washanshi ndrabo, wambe ndrabo, hata wo uroha ndjizi harumwa, ani, eka ngwamba uze ndrabo. Yo tsi alama ya muslim. Yo tsi alama ya Muislamu, hudwa ndrabo. Mtrume hamba المسلم لا يكذب، المسلم لا يكذب، المسلم لا يكذب. Nkado ndraru zadungana. Mwislamu kadwa ndrabo, Mwislamu kadwa ndrabo, Mwislamu kadwa ndrabo. Apvo nge wandru wakantsi ke esha hawo ndrabo. Hafa lillahi nwazi, nwaendeleye. Sha, henye, henye, pvanu, etabu yahatru, si karikubali rambilana, rambilana za kweli. Ngodjo djo yenga Idrisi, tsi problème. Ngodjo yenga Idrisi. Sha ngo mkazo ndabweza bareni kutsamba ndrongo kweli yahe wahamba. Ani kamtsina ndrongo za uka mwandisize omwezi wa Ramadhani ujao, sirikaya mwambe ndrabo, woko Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtrume uko azandza, ndrabo, ndrabo kazaka. Ani, yo Mungu ni madhambi madziro. Mtrume ka mndru Islamu kama ndrabo, yarida mwaka nini hamba ze kweli, bayi shengizo na nyongo, sha zambe. C'est pas ngo, parce que ngo Idris, hau kamtsi siasa ndzima, hau nganye djau kenzi utunge ndrabo wambe. Kari balanga we elo. Kwezi. Yaani bari ko, tsamba ngamdjo reshelezane ka henye, hauka rambo reshelezane. Na mi ntsina harara kaya, wa amini Mnyezi Mungu wadjo elewa izo rambao, amba ngwatsu amini, kwana hwelewa, hakaya, yamba kaya nini? إن الذكرى تنفع للمؤمنين. Weshelezana yo ufayi wa amini Mnyezi Mungu. Apvo madjulungu kona hwelewa. Watsu amini Mnyezi Mungu kona hwelewa. Sha lazima wa amini Mnyezi Mungu ngwadjo hwelewa. Ye mana reshelezana uhindi mtrume hazamba tsena. Donc, apvo nge nyondo makantsi kaya haina usiku mdjesha mwa raisi roha, mumtse wade mwa bedjawu, sha bi idhnillahil karim. No utukufu wa homwezi ugabiliwa, nguna ndjeze ngwade mzitri ya wazalizi mredjeini, hau haraka fumano ndone ze ndrabo mwambao, hau Idris wa peu, Idris na roho, epvanu mwanadamu Islamu, hamrendeni. Iza djirindi hata mwadanganyiha, ena kati raisi udjo roha, watsuka wandru wa, hunu ndrongo wambe, wambedja, wambedja, wambedja. Apvo ngarimweshelezao ni kwezi na mekaya, izo kazirendwa. Apvo Usilamu kodja kantsi. Usilamu kodja kantsi. Na pvo mtrume ndja hamba. Kadja amini, imani kadja kantsi, kadja amini mdzima harumwa nyi, tsi mpaka handze mwananya, izo djandzila fusamwe, yaheze mhunde. Donc, tsimwambiani pvanu ka, ngenge mwade, sha djeze mkomanda. Komanda. Eka mi mwade nga, mwade nga, so wade, so wanadamu. So wanadamu. Donc, ntsuelewe namna wandru wadjishangazao. Eka mwanadamu hamba nge mwade. Hau pvanu ngwamba pvahanu pvwandzihwa, harumwa hadisi ya mtrume, hau harumwa Kur'ani ukaya, raisi kaka mwade, mfaume kaka mwade. So wanadamu. Apvo ngena mtsohini maka, nge mwade, mwambe nge mwade. Motsi. Eka itsoka raisi mwapvashiya kumwena délégation nunga niyo, waolo harumwa hazi Maroc. Mwongoni mwawo nde waziri wa économie, na mawaziri, waka wadungana, walo Maroc harumwa hazi, mdjuwa mshirikano hatru na Maroc, mdjuwa wele katiba la tonyumeni pvanu baina he Komori na Maroc, ya suivi yahe, baina he mkontso wa Komori na Maroc. Izo ngamzidjuwao. Sha mwelewa ka hindrini, esha hanyu ndrabo, ndo bali wa Komori harumwa ndrabo, apvo kamtsina wakati mdjo ka tayari mwambe mba kweli. Ka wanu kamwambao, wodo roha ndjizi, hama pvanu ngwambo kweli. Ya alama ya unafiki. Haka mongoni mwa ze alama za unafiki, إذا حدث كذب. Eka ngambo hadisi, ili fuate mandrabo. Haka hilo kaza ndrabo zila, ndo djukodja zimbuwe, zimradjise. Sha pvalo mwiso waho tsi mwema. Omwiso tsi mwema, kwezi watukufu. Voilà. Ewe nunga wanga pvi kwezi wananyasi, mlo pvondze iho mlo djumwa upvono hatsi na wamba ze dua mbi, mkadanya wanga wara wa janaza, Mwenyezi Mungu watamani, na pvo wara wa janaza kani Belu yafa, Azali yafa, Idrisi yafa, Mwenyezi Mungu hawatamani. Ono? Mwenyezi Mungu hawatamani. Mtsone za juzi, ye mze yadja juzi reka mziha. Haheya, ani, hahimilia wandru wateze, Mohamed Abdou hata Nazibu ya Zukashashi. Sha Mwenyezi Mungu hamba, pvala malakul mauti ngo dungoni mwahe, ngo usoni mwahe, ngo mabavuni mwahe. Quelques jours après Mwenyezi Mungu hamtamani. Yapvo ketsina mana wenga mndru ambe yafe, akaya. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Ye amri yahe bahi, eka ngwandzo ndrongoo ambe zikaye, zikaye. Mahafidhudini, ntsirongoa kaunu mufti. Haka sontsi rila shioni, hamwamini ka zinu nambao ngozidjuwe. Eka kutsudjuwa izo mbali, sha hamwamini kaya, ala kulli hali, rila shioni. Sisi mafundi, sha rila shioni, zinu pia, ala kulli hali, mzishiya wa madarasani. Mzishiya. Halafu ngoishiyo wandru. Wambao ma intellectuel, wambao wadja, wana daraja za ilimu za juu na dini, wandru wabaki uharumwa na beti za mafiti wao. Ngamfikiri ka ye daula inu ngamdjo hibadili ha ndrabo. Azali ngudjo ka ufa bari mahafidhu na wandru fanya mabaka Azali yafe. Ngudjo ka uka mwade, ba mbake mwade. Mwenyezi Mungu hamfanyani examen kamshukuru yelewa. Mkadanya wandru mwaro wa janaza. Yentsu ya nne tsanu wafu mbala mdje mwazihi. Juzi lone mze yafa juzi Farantsa kaudja pvanu, yadja mwisoni pvanu. Wahimiliya wandru halapviza madabtu ndrondro, hata balangano na halapviza ide, madhwamana hentsi ndrondro. No pvala malakul mauti nge bavuni mwahe. Ngamwandzo apvo, Mwenyezi Mungu ka apvanu, yo ufisho tsi ndanyi sha ndaye, kamtsukuru elewa. Na yo tsi problème ya hanyu, haka ndeze niveau za hanyu. Ndani, e capacité ya hanyu ya huelewa Mungu, raha kamtsuelewa. Apvo nge ngareshelezanao. Ngareshelezana bara mwaka fadhakir, na mweshelezane, إن الذكرى, ha ushelezana, تنفع للمؤمنين. Yo fayi wa amini Mwenyezi Mungu, sha ngamdute, eba wanu, kweli nyinyi amini Mungu. Kadjamba للناس. Enga kamba ka تنفع للناس, wandru pia wadjo hwelewa. Sha Mwenyezi Mungu hodari wahe, hamba, ngedjo fayi sha ndo amini Mwenyezi Mungu, watsu amini, watsodjuwa wa ungu, watsodjuwa kudra Mwenyezi Mungu. Kwana udjo hwelewa izo mwambao izo. Mwenyezi Mungu hariswifu umma wa mtrume. Hamba nyi ndo kheri wahe ziumbe. Harimwa ze, ani, ze umma Mwenyezi Mungu haziumba pia, ba hindri, shi amrisha ndjema, rihara zambi, riamini Mwenyezi Mungu. Imanu billahi haita mwisoni. Kwezi. Apvo mkozo tukufu, na mziye ze ndrabo. Na mretsi ba Azali kana hofa ba ngamwandzao yafe. Ngamtsonga ba nafe naye, nanyi wandru mwakadanya mwaro janaza, Mwenyezi Mungu yawarenga. Sha kamsina ibra mwaelewa ka, Mwenyezi Mungu ngurila uzo. Henye. Ramba djau, ramba djau. Mwenyezi Mungu kaye ufanyo ndaye. Amini uka mndru kosha mbadili entsi inu, ha ndrabo na unafiki. Yapvo sida kwa Komori walio, kwatsi harumwa ndrabo. Narikubali rienshi ze kweli. Engenge mwade tsi problème kwa mwanadamu. Ye mwambeni ka raisi ka mwade ndo. Sha mtsambe ndrabo zitsiyo. Kwezi watukufu na mziye ze ndrabo. Karina udjo ukubali rimmetsi namna inu mtsodorele ha harumwa ndrabo. Hauka maudu ngadjo tambiha. Bo Mwenyezi Mungu wadjo ritambe bo nika Mungu apvendze sontsi pia. Sheka ngarimonao ni ngamdjao mdroni heze ndrabo. Ngatsemba wa uri wambiya roishelezi za ka ndrabo haramu. Siasa tsi ndrabo. Siasa tsi unafiki. Haka mwelo kabisa siasa ndo kamla kentsi ame ndrabo ya dera isi ya, atsi djau, isi nde fasiri ya siasa. Kwezi watukufu. Kwezi na rentsi. Na re Mwenyezi Mungu dingohi. Na re Mwenyezi Mungu, ye siasa kaina uzia msifanye. Sha narambe ze kweli. Narambe ze kweli. Ngasina maha mingapvi nganyi djuma utsaya, harumwa ze dimanche Ulaya, mwamba Azali nafe, Azali djahe. Nge, ihafu. Iyo amri ya Mwenyezi Mungu haeshe. Tsimnikani ndrongo pvanu mwana mwangaliye, wangapvi mwara wa djana zida nyao, mwakandza kera Azali yafe, wahafa Azali soja lona mwatabaha. Yo nde alama ka, zinu tsi za hanyu, zinu za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hahana ndrongo ntsanu. Izo zahe haeshe. Mengoni mwa izo ndo hufa iyo, kapvatsi mndru udjuwa katsonda ili, sanda ili wakati na aa. إن الله عنده علم الساعة. Mwenyezi Mungu ndo udjuwa ntsu ya kiyama, ndaye basi. Mwenyezi Mungu ndo udjuwa se mvua inyao ne saizi yao, ndaye basi. Mwenyezi Mungu ndo udjuwa shilo mbani ha mdzadze, ani za tatsaya. Ngodjo isha unda wasana beka, ha? Wo ngudjo zaya mwana mme hedja zalwa, sha pvale mwana hapangiha, pvakaza wazungu hata mwana hauniha, sha ehe, eka hazalwa, ngudjo ka mndru hindri, maha minga, ngwe, maesha hedje. Izo zontsi pia, zo Mungu ndo udjuwa raha mndru yedjadja. Silo kari mwanamme ho mwanamshe, ngudjo fa maha minga, ngudjo ka raisi, ngudjo ka djau, ewe, ani ye maesha henga djo mbili yadje, wende tafsiri mkodo ويعلم ما في الأرحام. وماذا تكسب غدا, nizo udjo ka ufanya maudu. Kapvatsi mndru asa tsena, ngodjo ukantsi pvala, udjiprogramme, djau, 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 udjinike dunia matsoni pia udoma, no pvala hindri. No pvala usa ngondo zaho, izo mziwono Ulaya iho wananyani wendji, mwakadanya harumwa madamano yao, mwade Azali hata, mwamba rife, mkane muha nyinji, djau, djau, djau. Mwenyezi Mungu hawatamani, mwaswaliya wadja hunu rwadzihi, yapvo yo ndrongo Mwenyezi Mungu haeshe, tsi ndo we bo mwanadamu mndru ko, eka ndzi ubo homba hindru, wakushindiwa, waipvesheya. Yo ndzi. We mndru umonyo nyantsu hulili. We mna nyantsu. Wo tsi mndru ushinda ambe kaya ngodjo ka ufanya ndrongo fulani hau fulani fulani. Kwezi watukufu, namrentsi ndrabo. Namrentsi ba urisa. Pvanu tabu nyinyi wanazidjana, nyanyu maduhazi. Wendji wahanyu ngwaona malaho, ngwaona wana, ngwaona djau, ngwaona djau, ngwaona misomo ya juu. Mtsakantsi ke shanyu ndrabo basi. Epvanu idjadjo kandja kuhindri, eka raisi ngamwade, wandru wa communiquer, ma raisi ngamwade, etsi problème. Bali wo mwanadamu. Sha ngamtsungandza mumtewade wanye, mwesheleo, ngamwahatsu ya roha pvanu. Mwamba, pvala djau, pvala djau, mumtare mawade pia, hadja ndi msiduku. Hakazila ndrabo nduvu mzungu hamba. Ndrabo nduvu. Kwezi. Ha? Ndena mna yuko mwana Mahamada Mbaye, nusu wari pvamono Paris, wana mbamono dja, eka mwamrenge, ko wanga mumtsahao, mwamba pvasange Paris, ena mwende opa, mwende mwamtsahe, mwamrenge iho. Sha ngamdjo ka mwambo ndrabo, ngamshaishi ndrabo. Na izo kaza, ani, yo mongoni mwa za alama za wandru raha watsuna imani. Bono. Yo mongoni mwa za alama za uka imani kaidja kantsi, ndo udjwamba ndrabo zindji. Ndo udjwamba ndrabo zindji, yo ndo alama ka imani kaitsi. Hapvo nge kwezi watukufu wa Komori. Ngarendao mwezi mtukufu. Rombo Mwenyezi Mungu riufunge sontsi pia. Rihime ze ibada rizifanye ha undro kamwe ngapvendze. Mwenyezi Mungu adjarinike ikibala kamwe ngapvendze. Sha izo kazina hwenda ha ndrabo. Kena ukiri Ramadhani na ndrabo. Hauka pvo tsi Ramadhani ye imani kaitsi kaka pvo ndrabo. Kodjuzeri na harumwa mwezi wa Ramadhani, mwandzo mwandise ha ndrabo. Apvo ngata mpaka ndrabo, tareshelezane kahenye, si wanadamu. Hunu ngarimirao, pvafu wendji, wanazidjana, mabani hatru, wahu watru, makoko hatru, Mwenyezi Mungu rengwe sa yandzao, wakati yandzao, tsi nde sa mwandzao, bo Mahafidhu. Ne groupe yaho. Tsi nde sa mwandzao bo Fahari, ne groupe yaho. Tsi nde sa mwandzao bo Dima, ne groupe yaho. Tsi nde sa mwandzao bo, tsi ndanyi, Mwenyezi Mungu ndo ufanye sa yandzao. Kamna utukuza wo Mwenyezi Mungu yambungua, kamna ushinda mbungua wo Mwenyezi Mungu yamtukuza. Yo défi Mwenyezi Mungu harinika sima. Si wanadamu. Wo Mwenyezi Mungu ambe mfaume, ye mfaume, hata siku wadjo umboha. Wambiye bo mtrume ka, قل اللهم مالك الملك. Mwenyezi Mungu ndo unikwao ufaume. Nguniko wo yandzao, hapvuho wo yandzao, hatukuza wo yandzao, hapvunguo wo yandzao. Hama ka Idrisi ngena hazi dhwamana fulani, hamtambiho, natolwa. Mfano, yapvo kana kaulu habari mwamba. Tsandza zalaka président, bado kutsuhandza, sha mnguhandza. Mnguhandza, ye président ndo. Kwezi. Hata mnyilo wishiya. Nyilo wishiya Yusuf Ali Ibra pvaka yambwa fataha yo fataha. Kuna wishiya wirende kasiri, eka yambwa fataha. Eka wirende kasiri, apvo usomo naye ngo yonda dhambi. Eka hupve Kur'ani ngo soma na wandzo ha fataha, wasoma kasiri, apvo tafsiri, ani apvo usomo naye. Apvo wa fataha, apvo fataha. Sirikali pvo tsi fataha pva kutsuhandza. E nyimba. Nyimba. Kwezi. Ngasina maha minga mremwa ni baridi hata utsoma zaliti président. Mremwa ni baridi hata utsoma janaza. Hariri fe mbaki. Ehe. Kartsi pvanu. Kartsi pvanu kwezi. Karina ufa ba mwamba. Ngaridjo ulawa sha Mwenyezi Mungu arandzishiya. Wala ko udjo rindi na bahari mndru wa janaza, bahari mumbo duwambi, bahari mfanyao, haka hindri ni. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. Kapvatsi djo urihundra, tsi zo Mwenyezi Mungu arandzishiya. Zo Mwenyezi Mungu arandzishiya djo urihundra, tsi ndanyi wanadamu. Tsi ndanyi wanadamu. Kwezi, yapvo nge, tsidjari usiyo ne mbapvi. Tsena mimi ngamusiyo walo na roho. Ntsu usiyo wandru ko kwadji urongoa waraha we djana madji, wakaza miwani ndzidu, wadjisatsaza, mimi nyanya hawo, wa untsu wa waza. Ngamusiyo wa urifikiriyo, ngwaona ilmu, ngwaona misomo, ngwaona akili, ngwaona djau, rwesheleze Mwenyezi Mungu ka henye Mwislamu kana mandrabo, henye si wanadamu, tasawari ngaruka wawade, ehe, eka ngasi wawade apvo dine hisa. Yapvo izo zihundru mndru fulani haye dje mfano. Eka raisi nge mwade mfano, apvo zadjiri ndji. Halafu nge wandru warema ubora, nge mwade, nge djau, ngudjo ka djau, katsudiza, katsufanya, kamratsi ndrabo. Haya, halafu ka Idrisa dja wakana, heze baraka za Mwenyezi Mungu, neze ndrabo mwambao. No upeu mlo nuwo, Mwenyezi Mungu narengeze mwade mbi mzikazao raisi uwo, zimredjeini ho handza hahe, insha Allahu Taala. Bu, bali Idrisi na roho mbi, bali Idrisi djau, bali Idrisi, ngaridjofanya? Ngaridjofanya? Ala kulli hali. Ani zo tsionesa haya. Hondru ka opposant hata warohesha imani, ani zo tsionesa haya, wana hata wakati wandru wale wakama wangaliyao. Sina heri mavindi na be minyanya be ndrabo. Hado zika wala, babala, e dunia kedjesa. Apvo nge, djani mweshelezeni mbapvi. Djani mweshelezeni mbapvi. Kwa wakati mido, ona wanadamu hindri. Epvanu ngwashelao Mwenyezi Mungu. Eh? Eka pvanu kweli ni raisi nge mwade mfano. Ye problème ula kwa komanda. Sha ndo rema koti nafe, nafanya, nafanya, wayi. Izo mwamba rangu hale ya Mwenyezi Mungu, hamhantsi na Mungu, yokana mu hata hale, heni wandzo, yafe Mwenyezi Mungu djali Azali yamdzihe. Wandza Mwenyezi Mungu. Heni mndru yangu Azali haupeu helilo, Mwenyezi Mungu djali Azali yamdzihe. Washina na ukisa sasa zunwa djina. Ize mwade mbi mumkazao izo, Mwenyezi Mungu namredjeni izo, djeni zimzingare nini nini. Idrisi wapeu, wetsi upeu. Wetsi upeu. Wetsi upeu na mrentsi ba, ani, wakati mndru uza, wano ndo norende. Apvo nge, Mwenyezi Mungu mtukufu ngaruhombao, Udjaanlie rikane mori rikamilishe Ramadhani, uhandza ha Mwenyezi Mungu, udjaanlie ritimize ibada harumwa mwezi huu ha amani na usalama, eka Mungu apvendze, insha Allah Taala, udjaanlie riswibu Lailatul Qadri, eka Mungu apvendze, udjaanlie warengao ha roho mbi, waredjeze ze roho mozoloni. Eka ngono ka wasa wafo miyo, kwana paro djeredje roho mozoloni, kwana uzope wa unu, kwana upe unu, kwana uzeze roho mbi zinu. Ya Rabbi. Ya Rabbi, ngarihole mandza, wawo dju. Ngarihole mandza wawo dju, uke hifadhwi yahatru. Hama ni namna uliyo, udjo kaya hifadhwi yahatru eka Mungu apvendze, hata mauti wa kiyama uri karibishe karibu na Mtrume eka Mungu apvendze, insha Allah Taala. Apvo nge wana zinu dia, ne ze roho mbi no wandru ya fera hawo, sha ni mwesheleze nuka ya Allah, Allah. Allah, Allah, kapvadja ha ibada na roho mbi, kapvadja ha ibada na huyengana, kapvadja ha ibada na umani, hauka ye ibada yo tsolembeziwa, hata tsi mpaka wandru eze roho zika pvadzima. Ngamtimizi, hauka wandru wadungo rambia minyanya pvo hari pvanu. Tsosha mndru ahe ya Facebook. Ha, mndru aka président, mndru aka ministre, mndru aka djau, hafungwa djau. Yamwamba ni kandru hauka hafungwa mba. Ufungwa. Eka wakosa ufungwa. Apvo mritiri nditsiyo bari ngawana kama président na kama dhwamana fulani, ani watuhumlwao na stura fulani, e mahakama yawarenge. Mimi ngambeshelo marahaba e mahakama. Hauka pvo walio ne ze dhwamana leo, no wafikiri kado shihi nge mndru arenge dhwamana. Mndru nafikiri kado shihi nge mndru arenge dhwamana. E raisi ulo leo, ne udjo maudu, ngwadjo helewa ka, pvanu raisi huishiliwa hata yofungwa. Yapvo heni mndru ngudjo renga e dhwamana yahe. Tsosha wandru wahe ya pvanu warabiha mafitsa do. Wendji ha wandru waka wambao wa idjana, sha leo wo wema pvango maopoza. Hata mpaka ndapvo, Mwenyezi Mungu aribuleze kheri eka Mungu apvendze. Mwenyezi Mungu arinike roho ndjema na subirifu. Nipare mhuu wa daula, nimwombe kheri na bahati na msafara mwema. Mwenyezi Mungu adjo djaaliya aredjee hunu masiwani, baanda ziara zadjo kamiliha amani eka Mungu apvendze, insha Allahu Taala, ridje rifunge tsumu si naye, insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu yambe bahati ndjema, na umri mle, na maesha mema, wandzo, wamwengao, Mwenyezi Mungu yawarumie roho, ani, wamwengao ha upeu sha tsi ha siasa. Mwenyezi Mungu arahole mandza wa udju, aka kuna zo shindao, urishishiye wo ba maadui wahe ntsi inu, kwatsuandza one ntsi inu yepvwangayo, insha Allah Taala biidhnillahi al-karim. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فأقربه، وإن كان قليلا فأكثره وزده وباركه يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله. كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله. كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وجزاكم الله.